Peb ua Vaajtswv tsaug tsuas lub koob tsheej 2024 tiv rov qaab lug txug. Tes ib lub xyoo nwg muaj ib zag xwb. Tes koob tsheej Tswv Yexus lug yug nuav tsi yog hnub nuav maam le lug yug, tab sis yog ib qhov uas ncu txug hais tias Tswv Yexus twb lug yug ntau txheeb xyoo dhau lug lawm, es lug paab koj hab paab kuv peb suav dlawg. Qhov nuav yog ib qhov koob moov kws Vaajtswv pub rua peb, peb muaj koob moov, peb tau txais koob moov ntawm Vaajtswv, peb muaj dlaag zug noj qab nyob zoo, muaj sij hawm tuaj ua ke, tuaj pe hawm Vaajtswv zoo le hnub nuav. Peb ua Vaajtswv tsaug kws peb suav dlawg tseem muaj kev kub sab kawg le, peb tseem siv zug tuaj kawg le, peb tseem tsi tau qaug zug rua kev pe hawm Vaajtswv. Peb tuaj ua lub koob tsheej ntawm nuav, feem ntau yog hu nkauj hab kawm Vaajtswv txuj lug xwb, nwg tsi muaj dlaab tsi ntau. Tes cov nkauj kws peb suav dlawg hu no peb yuav hu nkauj ntau heev, cov nkauj yog hu qhuas Vaajtswv, hu qhuas hais tias Tswv Yexus lug yug rua huv lub nkuaj nyuj lossis lug yug rua huv lub nplaj teb nuav lug paab koj hab paab kuv peb suav dlawg ua peb tug Tswv Cawm Seej. Es cov nkauj yog peb lug hu qhuas Vaajtswv, thaum ntawd peb yog lug kawm Vaajtswv txuj lug. Tsi muaj ib yaam tshab nyob rua qhov twg hais tias xyoo nuav mas peb yuav ua txawv tshaaj plawg es tsi muaj Vaaj Lug Kub, tsi muaj nkauj le na, peb yuav tsi muaj qhov ntawd lawm. Peb tuaj pe hawm Vaajtswv tshwj xeeb yog nkauj hab Vaajtswv txuj lug hab kev thov Vaajtswv yog ib qhov tseem ceeb rua peb suav dlawg. Ua tsaug kws hnub nuav peb kuj muaj ib cov phooj ywg kws tsi yog peb cov Moob tuaj koom peb hab, tab sis mas peb, kuv no los kuj tsi paub lug Nyab Laj hab, tes yuav has tsi lo lug Nyab Laj ntshe puab yuav tsi paub lawm. Vaaj Ntsuj Plig maam ua hauj lwm rua puab, puab khaws lo le caag los puab yuav le ntawd. Es peb lug kawm Vaajtswv txuj lug. Tag kis no kuv coj peb lug nyeem Vaajtswv txuj lug nyob rua phoo ntawv Lukas tshooj 2 nqe 8 mus tag rua nqe 20, muaj ntsis ntau zog peb lug nyeem ua ke. Lukas tshooj 2 nqe 8 mus txug nqe 20 has le nuav: Nyob thaj tsam ntawd muaj ib cov neeg yug yaaj, puab moog pw zuv puab cov yaaj tom teb. Thaum tsaus ntuj, tug Tswv ib tug tim tswv lug cuag puab hab tug Tswv tug tshwj chim ci nraa ab tuaj rua puab. Puab poob sab hab ntshai kawg le. Tab sis tug tim tswv ntawd has rua puab has tas, Mej tsi txhob ntshai, kuv lug ntawm nuav yog coj txuj moo zoo kws yog txuj kev zoo sab kawg nkaus rua txhua tsaav tuab neeg lug qha rua mej paub. Nub nuav mej tug Cawm Seej tub yug lug rua huv Daviv lub nroog lawm, nwg yog Khetos kws yog tug Tswv. Mej yuav pum ib tug miv nyuas mos qhwv khaub dluag pw huv ib lub dlaab zaub. Tug ntawd yog lub, qhov ntawd yog lub cim kws qha has tas tug ntawd yog tug kuv has. Tam sim ntawd muaj ib paab tim tswv coob coob, ceeb tsheej coob coob lug nrug tug tim tswv ntawd hu nkauj qhuas Vaajtswv le nuav: Thov kuas Vaajtswv tug kws nyob saum ntuj tau koob meej, hab thov kuas cov neeg kws nyob huv nplaj teb kws ua hum Vaajtswv sab tau nyob kaaj sab lug. Thaum cov tim tswv ncaim puab tsov moog rua sau ntuj ceeb tsheej lawm, cov yug yaaj txawm sib tham has tas, Peb cia le moog rua huv lub nroog Npelehees hab moog saib tej kws tug Tswv qha rua peb lawm. Puab ceev nrooj moog rua huv lub nroog, puab pum Malis hab Yauxej hab pum ib tug miv nyuas pw rua huv ib lub dlaab zaub. Thaum cov yug yaaj pum tug miv nyuas ntawd lawm, puab qha tej kws tug tim tswv ceeb tsheej qha rua puab has txug tug miv nyuas ntawd rua Malis hab Yauxej noog. Txhua tug kws nov cov yug yaaj has ntawd suav dlawg xaav tsi thoob le. Malis khaws tej lug ntawd hab xaav ntsoov rua ntsuab sab. Thaum cov yug yaaj rov qaab moog, puab hu nkauj qhuas Vaajtswv rua qhov puab nov hab pum raws le tug tim tswv qha rua puab lawm. Peb thov Vaajtswv ua ke. Thov qhuas Vaajtswv, koj yog tug zoo kawg nkaus, koj pub rua peb muaj feem ua koj cov me nyuam. Es peb lug ua lub koob tsheej ncu txug Tswv Yexus koj txuj kev hlub kws koj tau lug yug huv lub nplaj teb nuav ua peb tug Tswv Cawm Seej. Es nub nuav peb lug kawm txug zaaj kws cov yug yaaj nyob tom ntsoog laj kws koj tau lug qha rua puab. Es thov Vaaj Ntsuj Plig koj nyob nrug peb suav dlawg, rua peb cov ntseeg, tsi has cov me tub me nyuam, cov niam tsev txiv tsev, cov pog cov yawm mus rua cov phooj ywg uas yog lwm haiv neeg, thov koj pab kom sawv daws yuav to taub. Vaj Ntsuj Plig koj qhib sawv daws tej sab tej ntsws kom peb yuav nkag sab, peb yuav to taub, peb yuav khaws tau tej yam yog txhawj peb kev ua neej. Es muab koj txuj lwm peb lwm kawm tag kis nuav tso koj cov ntsug peb sawv daws, peb tuav Tswv Yexus lub npe, Amees. Zaj kws kuv nyeem tag nuav mas yog hais tus zaj kws Tswv Yexus lug yug rua huv Npelehees. Tes mo ntawd, mo kws tus Tswv Yexus lug yug ntawd, tes cov tim tswv lossis Vaajtswv khaiv nwg cov tim tswv lug qha txuj moo zoo nuav rua cov neeg yug yaj nyob tom nraag laj. Zaj nuav yog ib zaj kws tshwj xeeb heev rua peb sawv daws, kuv yuav coj peb lug kawm zaj nuav. Ua ntej kws peb yuav nkag moog rua Vaajtswv txuj lug mas nyob rua hnub nuav, kuv yeej tsi tis lub npe txawv li, yeej yog lawv li kws lub kws koom haum muaj hab xub ntag, kws has tas txuj moo zoo rua txhua tsaav tuab neeg. Ces muab saib lug txug has txug zaj kws Tswv Yexus lug yug peb ua koob tsheej nuav no mas yog ib zaj kws tshwj xeeb heev rua peb neeg dab teb. Yog peb muab tis lug saib rua peb tuab neeg kev ua yug txug hnub yug, mas qhov kws zoo sab tshaj plaws mas tshwj xeeb yog peb ua rua cov me nyuam. Mej puas tau ua dlua rua mej cov me nyuam li lawm? Nyob rua kev ua yug txug hnub yug mas yog lwm haiv neeg mas los txhaj ua xwb, peb Moob mas peb tsi ua li. Tes peb yeej yws pib xyum xyum los ob peb nyuag lub xyoo nuav has tas peb ua yug txug hnub yug rua peb tej me nyuam, mas ib txha ua rua niam txiv, ua rua tus txij tus nkawm tej peb kuj ua ntau ntau lawm hab. Tab sis peb ua tu nyab tu ncua plaub tsib xyoo 10 xyoo mam ua ib nyuag zag. Lawv li luag lwm haiv neeg mas ib xyoo ib zag ib xyoo ib zag los yeej ncu ntsoov li ntawd rua luag tsev neeg. Lawm peb yog neeg txom nyem peb ua tsi tau li ntawd, tab sis peb puas tas kev ua yug txug hnub yug mas cov me nyuam mas puab zoo sab tshaj plaws, puab cov me nyuam kws yeej paub has lug lossis yog kawm mus xov kawm lawv ib tsev xwb no mas yog koj tsi ua rua puab mas puab tsi zoo sab ib zag li na, tab sis koj cog lug tas koj yuav ua no mas puab laj tog txug hnub kws yug puab, puab yuav maj ua. Tsi yog tug ntawd zoo sab xwb, moog qha taag nrho rua cov me nyuam nyob ib ncig leeg kws nyob yug tog vaaj tog tsev has tas tug nuav yuav ua kev zoo sab rua hnub yug no mas taag nrho paab me nyuam ib ncig ntawd puav leej zoo sab hab tog tsi tog tsaus ntuj es puab twb yuav maj tuaj koom tug ntawd hnub yug. Koob tsheej Tswv Yexus lug yug yog ib lub kev cai lossis yog ib qhov kws peb ua ncu txug has tas Tswv Yexus hnub yug. Peb tsi yog ua ncu txug has tas Tswv Yexus lug yug nyob rua hnub nuav xwb, tab sis qhov nuav yog qhov kws peb pheej lug ua koob tsheej lawm no yog ib txuj moo zoo kws xaav qha rua neeg ntiaj teb paub has tas Tswv Yexus yog peb tug Tswv Cawmseej. Es Tswv Yexus lug yug nuav tsi zoo li koj hab kuv peb, peb ua hnub yug tes peb zoo zoo sab ib nyuag tug ob nyuag tug lossis kaum ntau tug ntawd xwb. Tab sis Tswv Yexus lug yug nuav, qhov nuav zoo sab thoob nplaj teb na. Vaaj Lug Kub qha has tas Tswv Yexus lug yug nuav yog ib txuj kev zoo sab, ib txuj moo zoo kws thoob nplaj teb sawv dlawg nov sawv dlawg paub li lawm ntag. Kuv coj peb lug kawm nyob rua lub ntsab lug nuav nws has txug tas txuj moo zoo rua txhua tsaav tuab neeg, mas peb lug kawm has tas vim li cas txuj moo zoo nuav yuav hu tas yog txuj moo zoo rua txhua tsaav tuab neeg. Txuj moo zoo nuav mas peb pum tau li no tas, nqe thib ib kws peb yuav lug kawm mas peb tis tas txuj moo zoo rua lub nplaj teb muaj kev hloov. Txuj moo zoo nuav yog txuj kws moog ua rua lub nplaj teb nuav muaj kev hloov no na. Qhov thib ob mas peb yuav lug kawm has tas txuj moo zoo nuav yog ua rua tug kws ntseeg Vaajtswv lawm hloov hab. Peb lug kawm ob qhov tuab lug li nuav xwb. Tes peb lug kawm nyob rua nqe thib ib lossis qhov thib ib has tas txuj moo zoo muaj peev xwm ua rua lub nplaj teb nuav muaj kev hloov. Yog has li nuav no tes peb sawv daws tub to taub hab nkag sab tas ub yog li cas lossis hloov mas yog dlaab tsi lawm. Es txawm peb paub meej no los cia peb lug kawm qee qhov has li nuav. Lub nplaj teb nuav muaj kev hloov yog caij nyoog, yog lub caij lub nyoog, tej nom tej tswv neeg thoob nplaj teb txhua lub teb chaws luag xwj suav lub caij lub nyoog has tas xyoo nuav yog xyoo ib xyoo ob, peb suav suav lug txug tam sim no peb tas 2024 lub xyoo no tes lub kws peb pheej paub tas 24 lub xyoo, 2024 lub xyoo no mas peb paub no yog peb paub hlo hnub kws tus Tswv Yexus yug lug xwb. Hnub Tswv Yexus lug yug kag rua lub nplaj teb nuav huv lub dlaab zaub nyuj tes hmo ntawd xyoo ntawd tes puab muab xyoo ntawd suav kag ua xyoo ib ntag na. Peb tau keeb kwm Vaj Lug Kub mas qhia tau tias puab muab hnub ntawd suav kag ua hnub xyoo ib ntag, xyoo kws Tswv Yexus lug yug ntawd yog xyoo ib ntag. Yog li cas peb muab xyoo ntawd suav ua xyoo ib xwb los 2024 lub xyoo ua ntej yav thaum ntej ne, yav tom ntej ne zoo li cas? Yog peb muab saib lug txug Tswv Yexus lug yug kag rua lub nplaj teb nuav xwb tes zoo li lub nplaj teb nuav ca le zoo nkaus li ib dlaim ntawv lossis ib yam dlaab tsi ntxeev kag ua ob phab, lossis muab qua kag ua ob kem. Tes yog peb yuav muab suav no mas peb suav dlawg yeej nkaag sab zoo tas, yog peb suav no mas thaum Vaajtswv tsim nplaj teb lossis thaum tam kws Vaaj Lug Kub qub no mas cov neeg puab suav nim no moog nto plawg rua sau ntsis. Tes thaum Tswv Yexus lug yug kag tes qhov nto kawg nkaus sau mas yog qhov khoo lawm, ib moog txug ib, ib moog txug khoo lawm. Tes tom qaab ntawd Tswv Yexus lug yug kag tes puab rov qaab suav kag ib no sau rov qaab lug. Es suav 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 lug kawg nkaus rua ntawm nuav tam sim nuav kag ntag yog 2024 lub xyoo. Tsi yog peb cov ntseeg txhaj le txawj suav xwb, neeg thoob nplaj teb hab tej nom tej tswv los tej neeg txawj ntse, qhov no yog neeg txawj ntse le puab suav le nuav puav leej yog suav hnub Tswv Yexus lug yug xwb. Peb tau keeb kwm Vaaj Lug Kub mas puab has txug tas Anplaham nyob mas puab has tas Anplaham nyob 2000 xyoo. Anplaham nyob 2000 xyoo no mas, lossis nyob rua lub sij hawm 2000 xyoo no mas yog peb tsi nkaag saib peb tas ua cas Anplaham yuav nyob 2000 xyoo dlaag le. Tab sis mas peb muab saib lug txug mas has tas Anplaham 2000 xyoo ua ntej no mas qha tau has tas ua ntej Tswv Yexus tsi tau lug yug ntawd Anplaham nyob, yog Anplaham nyob tam kws Anplaham nyob ntawd moog txug rua thaum Tswv Yexus lug yug yog 2000 lub xyoo. Tes Vaaj Lug Kub qha tas Tswv Yexus lug yug rua ntawm Daviv lub nroog lawm. Tes tus Daviv no yog tus kws Vaaj Lug Kub qha tas thaum Daviv ua neej nyob, Daviv ua vaj ntxwv kaav lub teb chaws Yixalayees, mas thaum ntawd 1000 xyoo mam li txug lug yug Tswv Yexus. Dhau ntawd 1000 xyoo mam li muaj Daviv. Tes peb pum tau tas Anplaham moog txug 1000 xyoo mam li muaj Daviv, tes Daviv lug tswj lub teb chaws Yixalayees 1000 xyoo ntxiv hab mas mam li lug txug hnub Tswv Yexus lug yug. Tes has tas Anplaham yog 2000 xyoo, Daviv yog 1000 xyoo ua ntej Yexus yug. Tes puab txhua suav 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 li ntawd nqis lug na, tes peb sawv daws nkag saib li ntawd, peb pum tau li no has tas tsi yog lub caij lub nyoog kws tuab neeg suav naj suav xyoo no xwb. Lub caij lub nyoog xws li has tas muaj caij muaj nyoog rua tuab neeg kev ua neej txawj khwv noj khwv haus, yog tuab neeg moog saib tej nyuag caij nyoog kws Tswv Yexus ua neej, Tswv Yexus qhuab qha cob qha, moog saib tej num kws Tswv Yexus ua nyob rua lub nplaj teb nuav, tuab neeg muab tej caij nyoog ntawd suav hab hloov Vaajtswv muab tej caij nyoog ntawd rua peb, siv peb kev ua neej, peb txhaj le muaj caij ua noj ua haus nyob rua lub nplaj teb nuav. Nuav yog lub caij lub nyoog, yog Tswv Yexus tsi tau lug yug, cov neeg nplaj teb puas paub ua li nuav? Cov neeg nplaj teb puas paub suav caij suav nyoog li nuav hab? Es paub li nuav yog lug ntawm Tswv Yexus txuj kev kws lug yug ua peb tug Tswv Cawmseej. Txawm tuab neeg muaj kev vam meej, muaj caij muaj nyoog rua tuab neeg kev ua neej khwv noj khwv haus thoob nplaj teb ua li nuav hab paub caij paub nyoog, paub has tas ib lub xyoo dhau ib lub xyoo zuj quas zug, es yug yog ib tug me nyuam yug yeej pib yug, tsi ntev xwb yug tub txawj has lug lawm, tsi ntev tub paub moog kev, tsi ntev xwb yug tub moog dav hluas kawm ntaub kawm ntawv, tsi ntev xwb tub laug tub muaj kuj tub me nyuam taag, tsi ntev xwb tub yuav ua puj ua yawm, ua yawm koob hab tub yuav rov qaab tuag. Txawm peb ua li ntawd los peb yeej paub has tas peb lub caij lub nyoog, peb lub hnub nyoog dhau lawm ces peb yuav moog ua li ntawd. Yog txawm li ntawd no los peb yeej paub has tas peb muaj caij muaj nyoog ua neej ua li nuav no los peb yeej tsi txawj hloov peb tug kheej, peb tsi paub txug txuj kev cawm dim has tas txuj kev cawm dim yog dlaab tsi. Ua Vaajtswv tsaug kws hnub no peb sawv daws paub lawm es peb lug txais yuav Yexus ua peb tug Tswv Cawmseej. Kev cawm dim lossis yog has txug tas txuj moo zoo yog txuj kev cawm dim rua tuab neeg nplaj teb. Es Tswv Yexus yog txuj kev cawm dim rua koj hab rua kuv peb. Peb paub caij paub nyoog ua li ntawd no los peb ua neej nyob ces peb tu ncua txuj kev cawm dim peb tsi tau txais, peb tsi paub. Muaj ib txhia tub lug ntseeg Yexus, lug txais yuav Yexus ua li peb cov no lawm no los peb tseem tsi tau txais kev cawm dim os. Peb sawv daws xav tas kuv lug ntseeg Vaajtswv lawm tes kuv tau lawm, tau kev cawm dim lawm, tso sab xob txhawj. Piv xam has tas hnub nuav Tswv Yexus lug kag nuav, Tswv Yexus lug taug peb ib tug zuj zus no, xyov peb puas muaj pes tsawg leej. yog cov kws tau txais kev cai ci lawm tag tag. Lossis yog Tswv Yexus muaj ib lo lus nug rau peb has tas, mej ntseeg kuv mej ntseeg li cas? Xyov peb puas txawj teb, xyov peb puas tau txais kev cai ci lawm tag. Es yog li nuav, tsim nyog peb suav dlawg paub has tas koob tsheej Tswv Yexus lug yug no tsis yog peb tuaj koom zoo sab, tuaj koom peb lom zem xwb, tab sis peb suav dlawg paub has tas ua li ib lub xyoo dhau lug lawm rov qaab tig lug txug lub koob tsheej, kuv tus kheej no kuv puas tau txais Tswv Yexus kuv tus Tswv Cawm Seej lawm tag, lossis tseem tsis tau. Yus rov tig lug nug yus tus kheej, yog has tas tshuav yaam twg tu ncua, coj tsis tau hlo, zoo tsis tau txaus, peb hloov hab peb khuv ntag. Nyob rau ntawm nqe 11 qha has tas, tus tim tswv has rua cov neeg yug yaj has tas, mej tus Cawm Seej twb yug lug rua huv Daviv lub nroog lawm. Vaaj Lug Kub qha has tas lub nroog nuav yog Daviv lub, rua qhov Daviv yog tus kws yug nyob rua huv lub nroog ntawd. Daviv txiv nwg yug ib paab tub coob coob, tes Daviv yog tus kws, lossis Daviv txiv cov tub, puab cov kwv tij yog cov kws lug yug huv lub nroog Npelehees, puab yog ua neej nyob rua huv lub nroog Npelehees, Daviv yug rua huv ntawd. Yog peb muab saib lug txug Daviv mas yog ib tug vaaj ntxwv ntawm cov Yixalayees, yog thawj tug vaaj ntxwv ntag, yog tug vaaj ntxwv thib ob nyob rua cov Yixalayees, tab sis mas yog tug kws Vaajtswv cog lug has tas nwg yuav caaj ceg yuav ua vaaj ntxwv moog le, ces Daviv yog tug thib ib nyob rua cov Yixalayees. Xaules yog thawj tug kws Vaajtswv xaiv nyob rua lug tswj cov Yixalayees, tab sis Xaules Vaajtswv tsis tau cog lug has tas nwg caaj ceg yuav ua vaaj ntxwv moog le, ces tug kws Vaajtswv cog lug nuav yog Daviv no na. Ces yog li nuav Daviv yog tug kws nyob rua huv lub nroog Npelehees, nwg lug yug nyob rua qhov ntawd. Tswv Yexus lug yug nuav, cov tim tswv tau qha rua cov yug yaj has tas mej tus Cawm Seej twb lug yug rua huv Daviv lub nroog lawm. Nyob rua peb muab saib li nuav, nyob rua sab nqaij tawm ntawv mas Tswv Yexus yog Daviv tus xeeb ntxwv lossis yog Daviv tub. Vaaj Lug Kub has tas Tswv Yexus yog Daviv caaj ceg xeeb ntxwv lug ntawm Daviv ntag. Tab sis yog peb muab suav lossis muab saib lug ntawm sab ntsuj plig, sab kev ntseeg no mas Tswv Yexus yog Daviv tus tswv lawm. Nws tsis yog Daviv tus tub lossis tus xeeb ntxwv lawm, tab sis mas yog Daviv tus tswv. Thaum Tswv Yexus lug ua tej lum nyob rua lub nplaj teb nuav mas Tswv Yexus tau nrug cov neeg Falixais sib caav nyob rua huv Lukas tshooj 20 nqe 44 mas Tswv Yexus has rua puab has tas, Daviv twb hu nwg has tas tus Tswv, yuav ua li cas has tau has tas tus Mexiyas yog Daviv tus tub? Ho Tswv Yexus yeej has ntawd rua puab. Tes lu lug nuav Tswv Yexus twb yeej qha meej has tas, Tswv Yexus nug puab tas ua li tus Mexiyas yog leej twg tus tub? Puab tas yog Daviv tus tub. Tswv Yexus txhaj le has tas, Daviv twb muab nwg hu tas yog kuv tus Tswv no lawm, yuav cas hu tas nwg yog Daviv tus tub? Tes qhov nuav qha tau rua peb sawv dlawg paub tseeb has tas Tswv Yexus nwg tsis yog Daviv tus xeeb ntxwv ua li kws tuab neeg nplaj teb has, tab sis mas nwg yog Daviv tus tswv lawm. Lawv leej tuab neeg sab nqaij tawm ntawv suav tes lub sij hawm ntawd Tswv Yexus lug yug mas yog Daviv xeeb ntxwv, nwg yog caaj ceg, nwg lug yug caaj ceg ntawm Daviv tag. Tab sis yog lawv li Tswv Yexus has no mas qha tau tas Daviv yog miv ntuj miv nyuas puag tom qaab, Tswv Yexus twb yog tus tswv ntuj tswv teb, yog tus tswv nplaj teb, yog tus tswv koj tswv kuv peb ntag, nwg rov lug yug ua neeg nyob rua huv Daviv caaj ceg, tes nwg yog Daviv tus tswv lawm. Qhov no yog ib qhov qha tau rua peb sawv dlawg paub meej has tas Tswv Yexus nwg yog peb tus Tswv Cawm Seej kws nwg lug yug rua huv Daviv lub nroog. Tswv Yexus yog neeg nplaj teb tus Cawm Seej. Has txug tus Cawm Seej no mas peb sawv dlawg ncaag saib le nuav. Thaum peb cov laug muaj mob na, muaj ib tug neeg mob peb khu tsi lo zoo le, peb xwb ua neeb ua yaig npaum twg los tsi zoo, ntshav tshuaj los tsi zoo, khu npaum twg los tsi zoo, tab sis mas tus neeg ntawd xwb tsi tuag hab xwb nyob. Tes cov laug puab tuaj saib tes puab tas, nwg txom txom nyem mob mob tsi txawj tuag le, ntshai nwg tus Cawm Seej tsi tau lug txug, tsi tau ntshav tau tus Cawm Seej a. Puab lub ntsab lug txhais le caag? Txhais has tas tus kws yuav paab tau nwg, yuav khu tau nwg tsi tau lug txug. Tus txiv neeb txiv yaig kws yuav lug khu tau nwg tsi tau lug txug. Tus kws tshuaj kws yuav muab tau tshuaj rau nws zoo tsis tau lug txug. Cov laug txhais li ntawd na. Cov laug muab tus kws tshuaj tus txiv neeb txiv yaig ntawd hu ua tus cawm seej, tus cawm seej tsis tau lug txug, tsis tau cawm tau nws xwb. Tab sis peb cov ntseeg Yexus, peb tus cawm seej yog Tswv Yexus. Vaj Lug Kub yeej qha meej hais tias Tswv Yexus yog peb tus Tswv cawm seej. Tus cawm seej kws peb suav dlawg ntseeg nuav nws tsis yog txiv neeb txiv yaig, tsis yog ib tug kws tshuaj qhov twg, tab sis yog tus kws tsim lub nplaj teb hab rov qaab lug yug ua neeg cawm peb noob neej. Nws yog peb tug Tswv cawm seej ntag. Nws cawm peb dlim ntawm dlaab ntxhais teg. Yog has tas Tswv Yexus tsi lug yug huv lub nplaj teb nuav hab lug cawm peb dlim tes, peb cov txiv neeb txiv yaig kws thau ua dlaab tej lub thaj neeb luj li luj ko, peb muab ntsaig pov tseg tes xav tas ntshe peb yuav nyob tsi tau li os. Yeej yuav tsaug muaj teeb meem, muaj plaub muaj ntug, muaj kev mob kev nkeeg kws dlaab ntxwg nyoog yuav ua lug rua peb li ntag, peb yuav kov tsi yeej li. Tab sis peb ntsaig tu noj qab nyob zoo hab tseem tsog, qha tau has tas yeej muaj tus cawm seej tag lug cawm peb lawm, peb txhaj dlim qhov ntawd. Peb dlim ntawm dlaab ntxhais teg, peb dlim ntawm kev txog kev txhum, peb dlim ntawm kev mob kev nkeeg huv lub nplaj teb nuav, peb lug ua Vaajtswv cov me nyuam, peb muaj kev kaj sab, tau txais kev kaj sab yog lug ntawm tug Tswv Yexus xwb. Tswv Yexus tub lug cawm peb lug yug rua lub nplaj teb nuav lug ua peb tug Tswv cawm seej lawm. Cawm seej no mas qha tau tas nws yog tug kws lug cawm peb dlim txhua txhua yaam huv lub nplaj teb nuav, yog tswv zag peb tsi ntseeg nws hab peb tsi txais yuav nws xwb. Yog peb txais yuav nws tes nws cawm peb dlim txhua txhua yaam huv lub nplaj teb nuav. Lub hwj chim phem huv lub nplaj teb nuav peb yog tug kov yeej lug ntawm Tswv Yexus lub npe. Qhov ntawm no yog qhov kws qha tau rua peb sawv daws paub meej has tas Tswv Yexus lug yug huv lub nplaj teb nuav xwb ua rua peb neeg nplaj teb muaj kev hloov ntau yam. Hloov lub nplaj teb nuav, hloov tuab neeg tus kheej, hloov tus ntseeg, hab muaj caij muaj nyoog rua peb kev ua neej. Es lub nplaj teb nuav muaj kev hloov ntau yam, tsi yog hloov lub nplaj teb xwb tab sis hloov tuab neeg txhua txhua tug, kuas tig rov lug ua neeg zoo, ua neeg noog lug, ua neeg tsim txaj txhua txhua yaam ntawd. Tswv Yexus lug yug ntawd yog lug hloov peb sawv daws. Zaum no peb mus rau nqe thib ob kws has tas txuj moo zoo ua rua tus ntseeg lub neej hloov hab. Ib tug ntseeg Vaajtswv lawm, txuj moo zoo nuav muaj peev xwm muab peb tus ntseeg lub neej hloov tau. Vaajtswv txuj lug nyob rua ntawm nqe 14 qha li nuav has tas, nyob rua ntawm ntu kws puas tab peb nyeem no, nyob rua ntawm nqe 14 qha tas, tug kws ua hum Vaajtswv sab yuav tau nyob kaaj sab lug. Qhov nuav yog cov tim tswv zaj nkauj na. Cov tim tswv puab zaj nkauj kws puab hu has tas txhua tug kws ua hum Vaajtswv sab yuav tau nyob kaaj sab lug. Yog koj hab kuv peb sawv daws xav muaj kev kaaj sab tes peb ua hum Vaajtswv sab. Yog peb ua hum Vaajtswv sab tes peb muaj kev kaaj sab cov ntseeg sawv daws. Es cov tim tswv nuav hu nkauj has tas txhua tug kws ua hum Vaajtswv sab lawm yuav tau nyob kaaj sab lug. Muab saib lug txug peb kev ua neej nyob rua taam sim nuav, peb puas yog leej twg ua hum Vaajtswv sab tes nyob kaaj sab tag? Koj ua hum Vaajtswv sab, koj ua koj lub neej hum Vaajtswv sab, kuv los ua hum Vaajtswv sab, peb sawv daws puav leej ua hum Vaajtswv sab, tes tsi muaj teeb meem dlaab tsi, peb muaj kev kaaj sab. Tab sis yog peb ua tsi los hum Vaajtswv sab lawm tes peb yuav muaj kev tsaus ntuj, muaj kev teeb meem txhua txhua yaam lug tsaug rua peb, peb yuav tsi muaj kev kaaj sab. Vaajtswv txuj lug qha tas kev kaaj sab yog lug ntawm Tswv Yexus xwb, dlhau ntawd tsi muaj kev kaaj sab lawm. Vaaj Lug Kub nqe nuav qha tas cov neeg yug yaaj thaum puab tuaj saib, puab tuaj nrhav tau tug Tswv Yexus puab rov qaab moog lawm, mas puab zoo zoo sab kawg li, es puab hu nkauj qhuas Vaajtswv. Li pom taab twb has rua mej lawm, peb lub koob tsheej feem ntau yog kev hu nkauj xwb. Yog yug tsi muaj peev xwm kawm nkauj, yug tsi yeem hu nkauj, yug tsi kaam kawm nkauj tes kawg nyob ntawd noog xwb tas. Leej twg yuav hu pes tsawg zaaj los hu, yug tsi kawm tes saib li noog xwb las. Uas yog peb nquag kawm hab no tes txawm yog peb tsi lo sawv cwm no los peb nyob tom qab ko peb yeej nrug puab hu tau lawm hab mas. Tab sis yog peb tsi kam kawm no tes peb saib ntev nyob ntawm no xwb rua qhov kev koob tsheej yog hu nkauj qhuas Vaajtswv. Vaj Lug Kub yeej qha tas cov tim tswv thaum puab nqis sau lug, puab lug qha cov tub yug yaaj los puab yeej hu nkauj. Cov neeg txawj saib, cov neeg yug yaaj ntawd, puab rov qaab mus tsev los puab hu nkauj, tes yeej yog kev hu nkauj taag xwb. Hu nkauj qhuas Vaajtswv rua qhov zoo zoo sab tau tes yuav tau hu nkauj. Tsi muaj ib tug neeg twg es tab tom nyuaj sab quaj ntsuag hu lo nkauj los mej pum li ntawd, los mej puas pum li ntawd? Tus neeg hu nkauj mas feem ntau yog tus neeg kws zoo zoo sab kaaj kaaj sab mas txhaj le hu nkauj. Cov neeg txom nyem, cov neeg quaj ntsuag, cov neeg tu sab muaj kev lwj sab hauv tus kheej lawm, cov no hu tsi lo nkauj na. Cov no hu nkauj ib plag mas kua muag lug hab tes hu tsi tau li. Es cov kws yuav hu tau yuav tsum yog muaj kev kaaj sab txhaj hu tau nkauj. Hu nkauj qha tau tas muaj kev kaaj sab, hab hu nkauj yog kev kaaj sab, tsi yog qha tas muaj kev kaaj sab xwb, tab sis yog kev kaaj sab rua peb sawv daws. Vaj Lug Kub qha tas cov tim tswv puab qha cov neeg yug yaaj puab mus qha rua Maiv Lais hab Yauxej txug zaaj kws cov tim tswv has rua puab, tes thaum puab mus txug tod puab mus nrhiav tau tus me tub ntawd mas puab zoo zoo sab kawg li, tes puab mus qha txhua txhua yaam kws cov tim tswv ceeb tsheej lug sau ntuj lug, lug nyob sau ib nta ntuj es lug hu nkauj rua cov tim tswv, cov tub yug yaaj ntawd no. Tes cov neeg yug yaaj ntawd puab lug qha lug pav tej ntawd rua Maiv Lais hab Yauxej ob tug noog. Vaj Lug Kub qha tas lub sij hawm ntawd mas muaj ntau leej xaav tsi thoob. Kuv xaav tas nyob rua mo ntawd mas tsi yog ob tug ob leeg nyob hauv lub nkuaj nyuj xwb. Vaj Lug Kub qha tas tuab neeg su puv taag le lawm, tsi muaj kev su le lawm, ob tug txhaj le npab npuas yuav tsum mus nyob rua huv lub nkuaj nyuj lossis lub dlaab zaub nyuj ntawd mas puav them lub sij hawm ntawd tuab neeg coob heev. Es cov neeg yug yaaj puab tuaj saib ntawd mas Vaj Lug Kub tsi qha tas tuab neeg coob npaum li caag, tab sis mas qha tas lub sij hawm ntawd muaj coob leej ntau tug xaav tsi thoob mas kuv xaav tas yog has le nuav mas ntshe yeej yuav tsum muaj neeg coob nyob rua qhov ntawd nov hab ntag, nov ob tug, nov cov neeg yug yaaj has hab ntag, pav tej ntawd rua sawv dlawg nov coob tug ntag es puab txhaj xaav tsi thoob. Nyob rua lub sij hawm ntawd, tug kws khaws nkaus cov lug ntawd cia rua nruab sab tsi hnov qaab nto le, Vaj Lug Kub qha tas yog Maiv Lais. Nwg yog leej nam, nwg yuav tau khaws cov yug yaaj cov lug ntawd cia rua nruab sab, ua caag yuav txawv ua luaj, kuv ncu quas ntsoov txhob hnov qaab ca lwm hnub saib yog dlaab tsi no os. Leej nam yog tug kws txhawj qhov tim xyov yuav muaj teeb meem tuaj raug rua tus me nyuam ntawd lossis yog yuav muaj xwm dlaab tsi tuaj, yog vim li caag es yuav txawv ua luaj, tes nwg txhaj le ncu ntsoov hab tsi hnov qaab li ntawd. Vaj Lug Kub yeej has meej has tas Maiv Lais yog tug kws ncu ntsoov cov lug ntawd cia rua nruab sab. Muaj ntau zag koob tsheej yog ib yam tseem ceeb heev kws yug tug Tswv Yexus lub yug. Es muaj ntau zag peb cov ntseeg suav dlawg peb tuaj ua koob tsheej no los peb twb tsi paub tas koob tsheej yog dlaab tsi os. Yog muaj ib tug phooj ywg nyob sab nraud tsi tau paub Vaajtswv puab nug tas, mej txhaj tas koob tsheej koob tsheej no yog dlaab tsi ne? Peb tas xyov a. Puab tas koob tsheej Tswv Yexus yug no ntshe Tswv Yexus lug yug nyob rua thaum moov xwb tsa. Peb yeej tsi paub tas yog dlaab tsi. Tab sis kuas peb suav dlawg ncaag saib li no tas koob tsheej yog ib qhov qha tau tas nwg yog peb tug Tswv Cawmseej es nwg lug cawm nwg nplaj teb. Nwg peb lug ua lub koob tsheej yug tug nwg lub yug. Tsi yog has tas lub ntawd nwg mam le lug yug, tab sis nws yog ib lub kev cai ua ntu txug ib yam li thaum cov Yixalayees no mas hos. Thaum cov Yixalayees mas puab muaj lub koob tsheej kev cai hla dhau no mas yog, koob tsheej kev cai hla dhau no mas yog thaum puab tseem ua qhev nyob rua teb chaws Iziv, tes Vaajtswv lug tso puab moog, tso lug rua teb chaws Kana-as lug pe hawm Vaajtswv. Cov neeg Iziv puab tsi kaam tso hlo le, tes Vaajtswv ua txhua txhua yam txuj ci tseem ceeb taag puab tsi yeem, tes thaum kawg Vaajtswv tua cov neeg Iziv cov me nyuam. Tes mo ntawd Vaajtswv hla dhau cov Yixalayees tsi tua puab, tes puab txhaj le has tas, Ub, Vaajtswv hlub peb cawm peb dim tsi tua peb tuag, tes yog li no peb dim lawm, peb rov lug ua Vaajtswv cov me nyuam lawm mas tsim nyog peb yuav ua ib lub koob tsheej ncu txug qhov kws Vaajtswv hla dhau peb tsi tua peb ntawd. Ces puab txaij le lug lub koob tsheej kev cia hla nplhau nyob rua kaam ntawd. Lug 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 txug rua thaum Tswv Yexus lug yug kag ces Tswv Yexus lug yug hab nwg rov qaab moog rua sau ntuj ceeb tsheej, nwg tuag hab rov moog lawm ces cov ntseeg Yexus txhaj le tas yog Tswv Yexus lug yug huv lub nplaj teb nuav ua peb tug Tswv Cawm Seej lawm es peb txhaj tau txais kev cawm dim li nuav es tsim nyog peb yuav ua lub koob tsheej yuav txug Tswv Yexus hnub yug. Ces peb sawv daws txhaj le lug ua li no. Peb ua koob tsheej Tswv Yexus hnub yug, koob tsheej Tswv Yexus tuag, Tswv Yexus sawv, koob tsheej Tswv Yexus mus rua saum ntuj hab Vaajtswv plig nqig lug, ntau ntau yaam li ntawd. Tab sis peb tub nkeeg peb ua tsi taag, peb ua qhov qee qhov qee lub. Thaum cov Yixalayees puab tsi yog lub koob tsheej kev cai hla dlhau xwb, puab ua koob tsheej kev cai hla dlhau, koob tsheej nyob tsev pheeb suab cuag txug thaum Vaajtswv cawm puab tom caj suab puam, puab nyob nyob tej nyuag tsev pheeb suab ntawd ces puab tej ntawd txhua txhua yaam li. Muaj ntau lub koob tsheej rua cov Yixalayees ua hab. Peb cov ntseeg Yexus, peb lub koob tsheej yog Tswv Yexus lug yug ua peb tug Tswv Cawm Seej. Qhov no yog ib qhov tseem ceeb heev rua peb sawv daws. Vaaj Lug Kub nyob rua ntawm nqai 8 txug nqai 10 mas nwg has tas, vim li cas cov tim tswv lug qha rua cov neeg yug yaj. Nyob rua nqai no yog ib nqai lug nug kws qha rua peb has tas yog vim li cas cov tim tswv ntawd lug qha rua cov neeg yug yaj. Es yog tug Cawm Seej, yog tug Vaaj Ntxwv qaum ntuj lug yug rua lub nplaj teb nuav no, tsim nyog cov neeg, cov tim tswv ceeb tsheej ntawd tsim nyog yuav moog qha rua Vaaj Ntxwv, qha rua nom rua tswv, qha rua neeg txawj neeg ntse, qha rua cov neeg tseem ceeb pob, ua li cas lug qha rua cov neeg yug yaj. Cov neeg yug yaj nuav no mas nyob rua tam ntawd mas peb pum tau has tas puab yog cov neeg poob qe tshaj plaws. Ua li kws tub xuj ib txwm qha rua peb, has rua peb sawv daws paub lawm has tas cov neeg yug yaj yog cov neeg poob qe tshaj, tsi muaj kev txawj kev ntse, tsi paub dlaab tsi li lawm. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm kws Vaaj Ntxwv taab tom hu pej xeem suav npe saib muaj neeg coob npaum li cas, tab sis cov neeg yug yaj puab tub tsi paub ne. Es puab nyob puab tom laj yug yaj tod, kuv them ntshe Vaaj Ntxwv tub tsi quav ntsej puab, tub tsi suav puab ua Vaaj Ntxwv neeg li lawm. Es puab txhaj le moog yug yaj tod puab tub tsi tau lug sau npe nyob rua huv Vaaj Ntxwv lub loo. Tab sis yog vim li cas Vaajtswv tseem hu puab, tseem has, tseem lug qha puab, tsi qha rua tej neeg txawj neeg ntse? Qhov no yog ib qhov cim rua peb sawv daws to taub hab peb ncu tau has tas Vaajtswv tsi xaiv ntsej muag, Vaajtswv tsi xaiv tug zoo tug phem, tab sis Vaajtswv hlub txhua tug. Es Vaajtswv txhaj le yuav moog hu cov neeg txom txom nyem ntawd yog cov kws yuav tau lug txais txuj kev cawm dim ua ntej. Nyob rua peb cov neeg tam nuav, Vaajtswv hu peb txawv tsi dleb thaum Vaajtswv tseem hu cov neeg yug yaj. Vaajtswv hu peb lug ntseeg Vaajtswv mas txawv tsi dleb ua li thaum cov tim tswv lug qha rua cov neeg yug yaj. Mej saib nim no peb moog qha moo zoo rua cov ntseeg, rua cov neeg kws tsi tau paub Vaajtswv mas cov neeg kws lug txais yuav Yexus mas yog cov txom nyem tshaj plaws xwb. Yog cov kws tub ua tsi taug dlaab li lawm, yog cov kws tub tsi muaj dlaab tsi lug ua neeb ua yaig li lawm. Cov no txhaj le lug ntseeg tes puab tas muaj muaj mob khu khu tsi zoo txom nyem pluag taag tes ntseeg Vaajtswv xam no tes puab mam li lug ntseeg xwb. Ib lub zog coob npaum li peb hnub no mas yeej moog ntseeg muaj 18, 28 tej xwb mas puav leej yog cov txom nyem tshaj plaws mas puab lug ua ib pawg ntseeg mas puab txom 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 nyem tsaa tsi taug pawg ntseeg lawm. Tsi muaj nyiaj yuav tsi tau ib yaam cuab yeej huv pawg ntseeg, tsis tsaa tsi tau ib pawg ntseeg, nyob ib tug pawg ntseeg txom nyem tshaj plaws, puab ua tsi tau ib pawg ntseeg vim rau qhov puab yog cov txom nyem xwb, cov neeg nplua nuj tub tsi lug li ne. Ces puab txhaj le ua tsi tau ib pawg ntseeg tsi khov. Peb mas peb ua Vaajtswv tsaug rau qhov kws Vaajtswv hu tuab mom peb lug ntseeg taag zej taag zog li, zaum no peb txhaj le nyob tau coob no xwb, yog tas Vaajtswv hu peb li tam sim no mas kuv xav tas peb paab no pem xyov puas muaj peev xwm ua li no ho. Peb puas ua tau tej lub tsev li no lug nyob, peb puas muaj tej cuab yeej txhua yaam li no lug siv pe hawm Vaajtswv. Peb ntseeg los 30 xyoo ntshai peb twb tseem tsi tau ua lov tshwm ib yaam dlaab tsi, qhov peb ua li no yog Vaajtswv txuj kev hlub, peb qhuas Vaajtswv. Thaum peb lug ntseeg, Yog peb yog neeg txom nyem tas thaum peb lug ntseeg lawm tas peb pawg ntseeg sawv tsis tau, peb tsa tsis tau pawg ntseeg, peb yog neeg txom nyem, peb lub neej poob qis lawm, peb ua tsis tau ib yam dab tsi tshwm, peb tseem txom nyem tsis muaj noj tsis muaj haus, tas peb lub neej caum tsis cuag lwm tus. Peb ua tsis tau ib lub teeb ci pum kev rua luag tas no tas, cov ntseeg Vaajtswv nam pluag pluag tsis muaj dlaab tsi, puab ob peb tug ntseeg nyob hauv peb lub zos no puab twb txom nyem, txom nyem kawg, puab twb tsis muaj npaum li peb, tab sis tag tag twb yog txom nyem dhau mam li ntseeg tas muaj tsis tau na. Peb sawv daws nkag sab qhov ntawd. Ntau zaug peb yog neeg txom nyem, peb lug ntseeg Vaajtswv, peb lub meej mom qis qis ua li cov neeg yug yaj ntawd. Peb mus kom txug nom txug tswv los nom tswv twb tsis tuaj peb tog, nom tswv saib peb twb tsis tseem ceeb dlaab tsi, tsis muaj nqe dlaab tsi, peb hais tsis tau ib qhov teeb meem sawv li, peb txom nyem kawg nkaus. Raug tsim txom, raug ntes raug kaw los tsis muaj leej twg sawv taug hais vim rau qhov peb yog cov neeg poob qis, nom tswv twb tsis nyiam. Peb yeej txawv tsis dleb li kws Vaajtswv lug hu cov neeg yug yaj no hab ntag. Tab sis thaum peb hnov hab peb tau txais lawm, tsim nyog peb ua Vaajtswv tsaug hab peb puv nkauj qhuas Vaajtswv li ntawd. Peb yuav ntsoov tas tus ntseeg lub neej kws lug txais yuav Tswv Yexus ua nwg tug Tswv Cawm Seej lawm, peb yuav tsum tau muaj kev hloov, yuav tsum tau muaj kev hloov. Es Vaajtswv tub hu koj hu kuv peb lug ua nwg cov me nyuam lawm, es tsim nyog peb yuav tau hloov peb lub neej, hloov peb tus kheej tas cov ntseeg suav dlawg. Tsis yog li lam tuaj koom kev lom zem zoo sab, tab sis peb tuaj koom ib zag li nuav xaav kom peb ua li kws tub txawj rau peb lawm, xaav kom peb khaws noj ib lu lug coj mus khu peb txuj kev ntseeg. Nyob tsis ntev los peb hnub txug plaub hnub huv peb tus kheej, es koob tsheej dhau peb mam nov qaab los tau. Xaav kom peb ncu tau li ntawd hab. Uas yog peb chim tsaus ntuj nti li qub ca, muaj teeb meem muaj plaub muaj ntug muaj kev nyuaj sab li qub ca, tsis muaj qab hau dlaab tsi rau peb sawv daws. Es kom peb muaj kev zoo sab hnub kws Tswv Yexus lug yug nuav, tsim nyog peb muaj kev zoo sab hab tau txais kev zoo sab ntag. Peb yuav tau hloov peb lub neej mus rau qhov zoo. Tsis yog hloov lub neej hloov tus kheej xwb, khaub dluag los yuav tsum hnav zoo. Peb tuaj lub koob tsheej no suav dlawg puav leej xaav hnav zoo. Peb muaj yaam zoo npaum li cas yeej meem tshu lug hnav li ntag. Yog lub koob tsheej kws txug Tswv Yexus lub yug lawm, peb muaj khaub dluag zoo npaum li cas yeej meem hnav, hnav zoo coj zoo xyum ua lub neej zoo, muaj kev zoo sab hab kev kaj sab. Qhov nuav txhaj phim qhov kws tsim nyog tug Tswv Yexus lug ua peb tug Tswv Cawm Seej, lug cawm peb, lug yug ua peb tug Tswv Cawm Seej ib zag. Thov Vaajtswv foom koob hmoov rau peb sawv dlawg kom peb khaws tau, cim tau qee yam txhawb peb kev ua neej. Es thov Vaajtswv ntsug peb sawv dlawg nyob rua lub koob tsheej nuav. Peb ua Vaajtswv tsaug, cia peb thov Vaajtswv. Tswv Yexus, peb ua koj tsaug rau koj txuj kev hlub kws koj tau lug yug ua peb tug Tswv Cawm Seej. Es hnub nuav peb cov ntseeg suav dlawg lug ua lub koob tsheej ncu txug koj txuj kev lug yug ua peb tug Tswv Cawm Seej nyob rau lub nplaj teb nuav, lug tuag theej peb lub txhoj, cawm peb cim ntawm dlaab txhais tes, hab lug cawm peb cim ntawm txuj kev txaug kev txhum, kom peb txawj ua lub neej rua koj tau ntsej muag. Es thov muab koj txuj lug kws peb sawv dlawg kawm dlhau rau Tswv Yexus koj nyob ntsug peb sawv dlawg, peb tuav Tswv Yexus lub npe, Amees.